A hehpihna tangin a Pathian vualzawlna tampite mu tou in a, i Bible class te sunzom thei i om a, Pathian ka kipahthu gen ahi. Tuni in a topic khat ngaihtuah nawn leng uthuai sa. Khrist gingta loute, Khrist nungzui loute, Pathian in a vaihawm ding ahi, chih khawng i zak chiang kha a nuam mahmah. I biakin hon halsakte khawng, Khrist dodalte khawng, kikhopna va subuai a, bangbang hiam va tokbuaite. Tuni in a vaihawm ni chiang a Pathian in a naktak a a tung a vaihawmna ding ahi, chih khawng i zak chiang kha lungmuanhuai mahmah a. Huchi ahi kawmkawm in a, amau mikhialte a ding a Pathian vai a hawm ding ahi kawmkawm in a, ei piangthak tate leng Pathian in vaihawmna mai hon dingsak ding ahi chih lam pen ngaihtuah khalou i khak leh, tuni takin hiai toh kisai en leng uthuai sa a. Piangthakte leng Pathian in vaihawmna khauhtak mai hon dingsak ding ahi chih tuni in thei leng uthuai sa hi. Hiai ginglou mite vaihawmna ding i zak chiang, i muh chiang, i theih chiang bang nuamsa in a, cha lu ba su ngaungau thei hi a. Hilele, ei lawi a ding, gingtute a ding, piangthakte a ding leh vaihawmna khauh om ding ahi chih pen thei leng kha, i lungsim bang a chi diam chih khawng ngaihtuahna lang ahi. Ahihleh tua ding in a, i Laisiangthou pansan masa ding in a, Peter khak khatna bung 4 tang 17na kon sim dia. Peter khak khatna bung 4 tang 17na, hichi'n a chi a, vaihawmna tuh Pathian inpihte, inkote, chi'n ahi. Vaihawmna tuh Pathian inkuanpihte ah pat a hun ta ngal a, huan eite ngei a pat masak leh Pathian tanchinhoih thumang loute tawpna tuh bangchi phet ahi di aw. Peter in a, Pathian vaihawmna tuh Pathian inkote, maw, Pathian inkuante, the house of God, Pathian inkuante akipan a pat hun ta hi chi. Vaihawmna Pathian inkuante hon pat di ahihleh, huai a ginglou mite a ding bangchi phet in a ana sa di aw chi a kha hiai hon gen hi. Ahihleh hiai muh theih chu vaihawmna nih om chihna ahi ve. Gingtute a ding leh piangthakte a ding vaihawmna masa ding a, huai zoh chiang ginglou mite vaihawmna in zui ding ahi chih hiai chiang takin muh theih a om a. Ahihleh tuni in a ngaihtuahna, piangthak sa kichi, Pathian tate hita, saptuam a leng hoihtak a kihelte, theihtawp suah a, Pathian a ding a kizangte leng, Pathian vaihawmna mai hon dingsak lailai ding ahihleh, hiai bang vaihawmna hi ding hiam chih tuni in a ngaihtuah leng, na theih nai kei leh tuni in thei pan na hi chih tuni in kitheisak ahi. Ahihleh tua ding in a i theihsiam theihna ding chi'n a, thu ziak nawn leng uthuai sa a. Hiai kha chi'n kon hih dia, kon sau sim panpan dia hiai kha. Hiai kha tangtawn akipan tangtawn ahi. Hidden mai ahi. Tangtawn akipan tangtawn kha hidden mai ahi chih theih dia hi, maw. Ahihleh, hiai ahi, hehpihna hiai in pan tou dia. Hehpihna, Jesu Khrist, hehpihna, Jesu Khrist sihna kha hehpihna hun kipatna hi sak ni maw. Hehpihna hun, hehpihna hun kihon ni, chi mai, hehpihna hun a kihonna dan hi saptuam dia. Hiai akipan in kha en tou lehang kha, hiai akipan hehpihna ziak a hotdamna, hiai kha church, saptuam maw. Saptuamte hun ahi a, hiai pen kha sappau house of God. Maw, Pathian inkuan. Pathian inkuante ahi ve. Hiai ve Peter in a gen kha. Pathian inkuante, Pathian saptuamte, Pathian tate, piangthak tate tunga vaihawmna a kipat hun ta hi. Huchia, ei a kipan masa ding hi lai zang ahihleh, a tawpna a ginglou mite a ding bangzah ta in ana sa di aw, chi ana gen ahi ve maw. I ngaihtuah kha ngei, hiai toh kisai kha. Huaiziakin a, hiai a, saptuamte vaihawmna, Pathian tate, Pathian inkuan, inkote tunga vaihawmna ding pen bangchik chiang a hong tung ding, bangchik a kipan ding hiam i chih chiangin kha, hiai saptuam hun pen kha, hiai hong pai tou, hong pai tou kha, hiai kha hong bei de ve maw. Hiai kha, hiai i chih pen kha bang a chih leh rapture maw. Jesu Khrist in a mi siangthoute hong la tou dingin, hiai hong la tou dingin hiai tunglam a kha, nasatak mai a kha thil khat om ding ahi ve, chi thei di hi maw. Ahihleh hiai a kha ngaihtuah leh, Jesu Khrist in kha a mi siangthoute kha hong la tou a, hehpihna hun hiai kikhak ding hita leh, ei loi study dan bang hileh 2033 na hi ve, hileh Bible va gelh gelh nawn na ni maw. Hiai tan a hong bei hileh, hiai saptuamte la tou hileh hiai kha kua om di la? Jesu plus saptuam. Saptuamte kha a hiai lam tung ta. Ahihleh hiai mun koi mun di ai chih leh huihkhua ahi ve. Huihkhua, huihkhua vaihawmna. Hiai huihkhua vaihawmna ka na chih chih chiang a ziak kha, Jesu Khrist mi siangthoute hong lak chiang kha huihkhua a kimukhawm di chi ve. Amah leng hong kumsuk dingin, huihkhua hong khawl dingin, ei leng pai tou dingin huihkhua kimu tuah di. Huai huihkhua a kha vaihawmna thupitak mai khat Pathian inkote a, saptuamte a dia om di ahi chi. Scholar siri, Laisiangthou na sut thuk mahmah ten bel, hiai a judgment, vaihawmna toh kisai kha Bema judgment ahi a chi ua. Huai kha gen neipi ahi. Hileleng, i Laisiangthou pansan i et chiangin hi, hiai hi huihkhua a vaihawmna ahi chih tuni'n a muh theih a om a. Ken kha hiai a thumal hon zang ding ahi. Bema va zang zang khol lou di maw. Ahihleh, huihkhua a vaihawmna i chih pen kha, hiai gingtute a ding a i vaihawmna ding mun ahi a. Ahihleh, hiai pen a masa, vaihawmna masa hong hi ding chi ve leh. I Laisiangthou maw. Ahihleh huai zoh chiang a ginglou mite vaihawmna ding bang hi ding hiam i chih chiang kha hiai zaw ahi. Ginglou mite vaihawmna ding chih chu bang hi chi de leh, laltutphah ngou mai a vaihawmna maw. Ginglou mite, a sapau in gen ni maw, white throne judgment. I chi mai dia maw, i theihsiamna ding in a. Hiai kha white throne judgment omna ding. Ahihleh hiai pen a masa om ding, hiai pen a nihna ding ahi vaihawmna. Hiai pen leh subject khat a hon gen ding a tuam maw. Ahihleh tuna hiai vaihawmna, huihkhua vaihawmna pen kha bang om taktak di hia, taktak lou di hia, chih toh kisai kha gen leng uthuai sa. Hiai kha, hiai a, hehpihna hun a, Pathian in a mi zat mahmah, a mi zat mahmah, sawltak Paul testimony akipan in a ngaihtuah leng uthuai sa. Timothy khak nihna, Laisiangthou kha na na nei uleh, na na phen khawm di ua, hichia Bible study ziak mah kha kinok lou a maw, Laisiangthou leh kisim ahi. Second Timothy, bung 4, tang 8-na, tang 7 apan tang 8-na kon sim suk di leh. Pathian aw i ngaikhe di leh. Douna hoih tuh ka dou khin ta, kitaitehna tuh ka tai khin ta, ginna tuh ka lenkip paisuak ta. Tun a zaw diktatna lallukhu kei a dingin koih in a om ta. Huai tuh Toupa, vaihawmpa diktat in huai ni chiah kei a hon pe ding, kei kiang kia hilou in a kilakna it peuhmahte kiangah leng chi. Hiai a sawltak Paul in kha, ana gen kha, huai ni chiah chi ve. Huai ni. Huai a ni. A chih kha gamla mahmah ve hiai, hiai leitung a om in a, hiai gal muh tou in a, huai ni chiang in a, chia Jesu ne, Paul in na gen ve maw. Huai i Laisiangthou in kha, hiai huihkhua vaihawmna di pen kha, huai ni chiah chia ana address dan hi ve. Maw, ahihleh, mun dang khat bang a leh chen chi ve, Korinth khak khatna bung 3 tang 10 apan 13 tan a maw. First Corinthian a maw. First Corinthians chapter 3, verse 10 to 13 a maw, hiai kha. Ken kon sim kei den, nou leh en leu chin maw, na sim tou sim leu chin kha. Hiai leng hiai chia, huai ni chiang in a, i nasep tengteng kha. Hiai a kha, Pathian vaihawmna mai a kilang khe dia hi, chih kha ana chiang ve. A ni gen ei ve. Huaiziakin kha, piangthakte, Pathian tate a ding a leh vaihawmna ni om ahi, chih tuni'n a lungsim a ngaihtuah thak leng uthuai sa hi. Hiai vaihawmna pen bel gawtmun lut ding chihna lam hi nawnlou in a. Hiai vaihawmna toh kisai kha bang a kigen ding i chih leh kha, hiai kha reward maw, kipahman i chi dia maw, kipahman. Kipahman, hiai lawmman. Aw, thaman maw. I sep gim man, i thuakna man, i sacrifice na man. Pathian in kha leitung a i om ua, amah a ding a i na sen khempeuh, amah a ding a i na thuakna khempeuh, amah a ding a gimna i na thuak khak peuhmahte kha hiai a kha hon reimburse dia. Hon compensate di chi diam maw. Hon pe kik di, hon pe di, lawmman kipahman maw, i thuak man hon pe di ahi. Hiai pen kha vaihawmna ding ahi a. Huaiziakin kha, hiai ahi, hiai vaihawmna pen hi a nuam a nuam ding na sak leh nuam liai lou ding ahi chih kha thei di hi. Vangam tung ta hi nai lou hi ve, huihhuai pan hi ve i omna kha. Huaiziakin kha a muan saupi om lai ve, history kha saupi om lai, ei lou hiai kha va tawlnga zual in, hiai a kha i lawmman di va la. Huaiziakin hiai mun a kha Jesu'n kha vaihawmna, a vaihawmna ding a bang ahia chih leh, lawmman sang tak na hia, sang tak lou. Lawmman mu tak na hia, mu tak lou chih pen kha hiai a kha hon ngaihtuah dingin. A hiai mun a poimoh mahmah khat laibu kihong di. Judgment i chih kha maw. Vaihawmna om di ahi chih theih ding ahi. Ahihleh hiai a vaihawmna hun a bang kihong di hiam? Bible i poimoh lai diam? Hiai a Pathian Bible hon pia hi ve maw. Hiai Bible tungtawn in hotdamna i nei a. Bible tungtawn in Christian hinkhua di ta hon sinsak, hon sinsak i hing tou a. Ahihleh hiai vaihawmna mun a Bible mah poimoh lai di diam? Hilou ahi. Bible, hiai zawn a kha Bible kizang nawnlou dingin, hiai a kha bang kizang ding? Book of Remembrance maw, chiamtehna bu i chi maw. Chiamtehna bu. Chiamtehna bu. Hiai kha kizang di ve. Ahihleh hiai theih dam dingin a Malaki sim lele. Malaki chapter 3 verse 18 maw. 16 ahi. Malaki, hiai kha i theihsiamna dingin a bung 3 tang 16na ka sim ta la. Malaki chih chiang kha, a tawpna penpen ahi, Zekaria, Malaki. Malaki bung 3 tang 16na. Ka sim dia le. Toupa kihtate a kihoupih ua, huchiin Toupan a ngaikhia a, a za a, amah ah theihgigena laibu a kigelh a. Toupa kihta a, a min ngaihtuahte adingin a. Chi maw? Hiai a theihgigena, chiamtehna laibu a kigelh ahi chi ve. Ahihleh hiai kha Laisiangthou. Bible zoh a kha laibu khat kimu kha, hiai kha piangthakte a di. Hiai a kuahiam khat in a Bible pansan a hong piangthak a leh, hong piangthak a, huai a piangthakna ni a kipan a kha a sih tan a kha. A piangthakna ni a kipan a, aman a nih thei chih chiat khol kei lele. Thutak a theih ni. Maw, thu piangthak ahi chih pen Pathian in a confirm lou di chu. Ahihleh leh, hiai piangthakna ni na theih ziak a, piangthak hilou chihna. Piangthak na hih leh a nih bek na theih di chih kha tu khangthakte kia i kigen ahi thou ahi. A nih thei chih chiat lou piangthak tampi leh om di ahi chih kha i theih di ahi. Huan a, hiai ni a kipan a Pathian laibu khat na koih in chin. Huai kha, i sih tanpha i nasep tengteng hiai kha, ki-record vek ahi ve hiai, ki-record vek in chin. Hiai kha, vaihawmna ni chiang a kha, hong kihong khe dingin chin, ei mai a hong om dingin, huai kha meikuang a ki-test di chi ve Laisiangthou in a maw. Meikuang a hal a om dingin, na nasep khiak tengteng kha hiai a ka tum leh bel, lawmman mu lou di. In, hiai na nasep khiak tengteng kang tum lou a bang hiam chia, a val a om lai leh. Huaite'n kha lawmman mu di. Chih kha i Laisiangthou in a hilh dan ahi. Hiai pen detail kha sim leh chiang maw. Ahihleh tuin a, hiai huihkhua vaihawmna pen a kha, a result bang hi ding hiam chih leh. Khenkhatte a kipak di ua, khenkhatte bel bang chi di ua leh, a maizum di ua ve, maizum di maw. Maizum di uh. Huaiziakin kha, huihkhua a vaihawmna mun ahi, sawina e, kichiang zep chi tam lou ding, ahihhang in a, i nasep dandan mah mu kik ding hi ziakin kha, khenkhatte adingin a, kipahna hun, kipahman, lawmman mu ding ahi ding a, khenkhatte a muh lou sun uh chu, maizumna mu di uh chi di leh. Huaiziakin kha, hiai huihkhua vaihawmna di pen kha, nak lit huai la thou di dan ahi chih kha i theih ding ahi. Tuni'n a, hiai zawn a, kipak loute chu, hiai hun om lai teng a leh kipak lou den di hi mai a. A kipakte chu kipak den di hi mai. Ahihleh tuin a, hiai pen kha, kipahman hon hawm ding ua, hiai a, bangbang Pathian in a vaihawm ding hiam, bang khelhnate khong huai a vaihawmna om ding hiam. Hiai a khelhna i hih bang leh om ding, i hih lou bang leh om ding, na hoih i sep bang leh om ding, a hoihlou i sep bang leh om ding. Thil tengteng ki-record a maimah chiang a kha. Ahihleh huai pen kha, bangteng bangteng hi ding hiam i chih chiangin kha, a diakin a, Pathian nasemte bang mipi mai a figure tak nei a ding hi ahi a. Thugente bang leng ahi thou a, thu i gen a, kei tel in a, thu i gen a, koi lamlam hiam a mite, audience, hon a ngaikhetute hehpihna bang tang di chi in a, emotional blackmail sim bang i gen zeuhzeuh hun bang om thou ve. Maw, kei bang a siam lou lawi khat ka hi. Khenkhatte thugen khong i ngaihtuah leh, i muh leh, i et leh maw, om lua hi. Chia, hong khase guih mawk un, hong kap dek in, chia, a khit a hong khauh, hong khauh nawn chi bang maw. A skill khat om chu hi maithei, i theisa khol kei maw. Hilele, hichibang a mi emotional blackmail maimai khong Pathian thu gen i hi zenzen leh bel. Hiai khong leng tua kha, hiai i zatzat te maw, hiai khong a Pathian thu gen a napna ka tengteng hong bang leh, hiai hong kireveal den chin, nang bang na mi emotional teng na blackmail a, ha? Chia, Pathian in a hon leh kou di ahi. Maw. Huan a, a lauhuai mahmah khat ka sak tuh, a ginglou, Pathian thu gen, Pathian thu gen hilou a hichia, a man mi dan deuh a, ana zui pawl te a deuh bel thu khat hita leh maw. Ei lawi a ding a pilvanhuai mahmah ka sak khat om ahi. Jeremia bung 23-na, kon sim zual ding. Jeremia bung 23-na. Jeremia bung 23, tang 30-na. Jeremia bung 23, tang 30-na hi. Huaiziakin ngai un, zawlnei hon ka thu kiguksak tuah sekte ka dou ahi, chih Toupa thu pawt ahi chi. Zawlnei, Pathian thugente, Pathian kamsangte, tulai pau dan leh Pathian thugente, evangelist, missionary, pastor i chihte kha gen nai ve. Huaiziakin ngai un, zawlnei hon ka thu kiguksak tuahte, ka thu guk chi, Pathian in a bangchidan a ka thu guk chi mawk ahiam i chih leh, hiai kha ngaihtuah tham seng chi ka hi. Pathian in a hon judge na ding ahi. Ka thu guk a chih om mawk hi ve. Hiai thu guk chihte kuate hi di, bang hi di? Thesis khong, secular line a leng, thesis hoih taktak gelh, ahihkeileh lai hoih taktak gelhte kiguksakte bang leh kiliausak toptop ei ve. Case mah kihek toptop ei ve. Nang ka thesis non guksak, nang ka lai gelh non guksak, non laksak, permission la lou in a, chih khong a mi kihek ei ve. Huchibang in a, hiai kha pawl tuamtuam omdan hi. Tun a i saptuam leh mun tuamtuam, pawl tuamtuam kikhen tiltel in i om a. Huai pawl tuam kikhenten kha, amau pawlte gupna ziak a, bangbang hiam gensiat nei ding, bangbang hiam gen hoih om ding, huchibangte khong leh thil tengteng hiam kireveal vek ding ahi chih kha i thei ding ahi. Huan a, a poi mahmah bel, i pawlpi humbitna ding a, khenkhat gensiat a ngai leh gensia suk mai. Thu hoih bang i pawl, pawlkhat bang a thu hoih bang va mu in, thu hoih mahmah khat i va muhna bang leh, huai pen kha gen khe lou, ei a dandan a gen in, ka simsim leh hichia hong mu, ka simsim leh Pathian chia hopin a tang chih khong a hichia. Mipi mai a hangsan tak a i gen khong bang leh maw, a om zenzen leh bel, ka chi ve. A om zenzen leh bel, hiai khong a kha hong kilak den chin, ka thu guk hon chi di ve. Pianthakna toh kisai bang i gen a, Christian life hinkhua toh kisai bang i gen a, sinsakna hiai toh kisai bang i gen a. Khenkhatte Pathian thu gen hichia, ana ngai un, huai a thu pen la un, a theiloute kiang gen sawn un, huai kha, na nak siam e, na hoih, na study zou ne chia, mi phat khong nuam sa un, a thu pen amah hilou, koi hiam khat a hon lak sawn hon gen khong ana hi nuam maw. Huchidan bang a, lak sawn Pathian thu mah leh kiguksak tam lua ve. Huaiziakin huchibang i gam sung a om a, i pulpit tungte khong, mi thugen khong tungtawn a hichia lua hi leh bel, hiai khong leh Pathian a gen, a thugen pen hon judge lou, a thugentu kiang kha, bang ziak a nang ka thute guk a hichia, na muhna gen ngam lou, na pianthakna na gen ngam lou, na omna, na thu na muhna leh gen ngam lou a, nang na zuau khong gen a, Pathian thu ka sutsut leh hichia, hopin a hong tang ing a khong na chi maw, chidan a kha, Pathian hon counter hun om di chih thei ding. Huaiziakin kha, hiai toh kisai pilvang takin a, a thugen mite'n a ngaihtuah leng uthuai sa hi. A mi tua, a dang tuamtuam bel, church member te a di bel, tampi om ahi, huaite tua gen man lou ka hi. Huaite bang leh om ahi. Bangchibang a, Pathian hon judge zi hiam chih pen kha hiai hun a. Huih khua vaihawmna mun a kijudge dite kha bang a, chih kha. Hun dang lemtang om leh i gen dia hi leh, tua chu gen man lou hi. Huaiziakin kha, hiai a, lungtang Solomon, Absalom bang leh, a pa a hel in a, hon dou in a, a pa kiang a pai di tengteng kha, chi'n a, a lungtang ana gu chi ve. Stolen their hearts maw, lungtang guksak chi bang lom thei. Huaiziakin kha, tuni'n pawl I tam a, pawl a om om mai. Huai pawlte kha gupna ziak hiam, khat gensiatna ziak hiam, mi lungtang guk sak a bang hiam ahi chia, i kikaihte khong mahleh Pathian a kha hiai lak a hon phawk khe vek dingin chin, phawk khe vek dingin chin. Hiai zawn a i thupi ngai mahmah, i heutu bawl chihte khong mahleh maizum khong ding den dun de leh khat ahi ve maw. Huaiziakin kha, tu hun pen kha, kuamah i kizat hun ahi kei a, kuamah i kigensiat hun ahi kei a, hiai a ni in a hon phawk khe mai ding ahi chih tuni'n a thei leng uthuai sa hi. Ahihleh, tua hiai hong kizou ta leh, hiai tengteng zoh chiang a kha, kipakte kha kipak den ding, a maizumte kha maizum dingin om din den ding uh, huai teng toh Jesu Khrist a kitenna om ding, kitenna i chih chiang a kha, church toh Jesu Khrist omkhawm den ta di ahi uh chih pen kha, angelte tampite theihpihna toh ceremony khat om dingin, tua zoh chiang a kha, leitung a kha, huai tengteng toh hong kikum suk di. Hiai zoh chiang kha, huai hun a kha, Jesu toh a church maw, a saptuamte kha, hiai kha 7 years ana bei ta di. Kum 7 haksatna hun pen hiai kal a kha ana bei ta dingin, hiai a hong kikum suk dingin chin, hiai zawn a kha kum 1000 gam, kum 1000 hun kizang di chihna ahi chu. Ahihleh tun kha, hiai kum 1000 hong kizang ding a, hiai pen kha civilization thak khat hong hi ding a, leitung puah thak hong hi ding a, hiai Eden huan bang a puah thak hong hi ding a, hiai ahi mi hong pung nawn ding khovel, hiai paidan man hong pai ding a, kum 1000 daih ding khovel hong hi nawn di chih theih ding ahi. Ahihleh tua bang dinmun a, hiai vision ana mu, hiai a Jesu Khrist nungzui a om Peter te mahmah bang leng, a nungzuite mahmah bang leng, a lungkia khun uh tampi om ahi. A huchi hangin a Pathian in a, ana tai gumgum lou in a, hiai hun di khong ana genpih, I mean, hiai hun di khong kha ana genpih zel ei ve. Maw. I Laisiangthou i muh dan in hi, Pathian in a, hiai bang tangtawn a ana plan kha Jesu Khrist tungtawn a hilhsuah hong ki om in chin. In tua kha, Jesu nungzuite lak a khat, Peter kha, ana patau baih thei sek ahi a amah kha. A chi tuam deuh mahleh hi a. Ei bangbang leh sim mai, chi mai dia maw. Ana phengphi leh phengphi. Huan a, a hoihna lam leh ana hoih. A hoih leh hoih a hoih. A hoih kei leh hoih a hoih lou. Chi bang. A lai zang a hawl, a lai hawl pawt hilou ahi chih kha thei di hi. Amah leh kha, ni khat kha, ana lungkia mahmah, Jesu Khrist zui a om a, a zi a ta nusia a, a neih a lamte nusia a, a nek tak zonna zong nusia a, genthei taka Jesu Khrist kiang ana pai ana zui, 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 ni khat hong lungkia gawp ahi ding, hichibang question dotna nei a. Toupa, en zaw inn lou teng bang leh, innkuan teng bang leh nusia a kizui ahih chiang a, bang a ka lawh tak di, hon chi khong ei ve. A lungkiakna kha nasa mahmah hi. Hiai kha, bang ahia chih leh, Jesu Khrist in kha a dawnna kha bang ahia chih leh, lungsim a khoih mahmah sa ka hi. Matthai, i tou zual leh. Matthai, bung 19-na. Matthai, bung 19. Tang 10. Matthai bung 19. Ok, Matthai bung 19, tang 29 pan kon sim suk ding leh. Huan Jesu'n amau a en a, a kiang uah, Huai tuh mihing hih vual ahi kei a, Pathian adin bel bangkim hihtheih ahi, a chi a. Huan Peter in a kiangah, hiai ka deih kha. Huan Peter in a kiangah, Ngai di, kou bangkim paisan in kon zui ta ua, bang ka mu di ua leh, chi'n a dong a. Lungkia mahmah sam ahi. Hiai a story i sim suk leh kha, mi hausa vangam lut sang a sangawngsau lut baihlam zaw ahi chih kon gen ua. Judate society a bel, mi hausa teng vangam kai, mi zawng teng gawtmun lut chih kha hi phot mai. Ahihleh Jesu Khrist, Peter leh huai lam a, a zawng lam a pang kha maimah chia kha. A hausa teng bang lut lou di a, a zawng teng lut tuan lou di leh, bang ahia i lawh tak di. Chi dan ahi chu. Ana lungkham mahmah ve. Oh, huai kha ana dotna hi a. Ahihleh Jesu Khrist in kha a dawnna bang ahia chih leh, Tang 28 ah, huan Jesu'n a kiangah, chih taktakin ka hon hilh ahi. Khovel thakna ah, maw, khovel thak ah, Mihing Tapa thupina tutphah a tut chiangin, nou kei hon zuite Israel nam 12te vaihawmin, tutphah 12 ah na tu ding uh, chih kha khamuanna thupi tak mai Jesu'n kammal a gen khia hi aw. Hiai in kha hon khamuan mahmah sa ka hi. Tuni'n a, hiai a, genthei taka Jesu Khrist ana zui a, mipi pahtak leh tunglou, kuamah phawk khak leh hilou, kuamah chiamteh tham leh omlou, Pathian nasem a omte, ginom taka nasemte hi. Hiai a pahtakna mun ah, lawmman sang thupi tak lallukhu kipahna toh hong kumsuk ding ua, hiai kum sang gam sungah hi, dinmun hoih tak mai, dinmun hoih tak mai piakin a om ding uh hi chih kha Jesu'n a langsak ahi ve hiai a maw. Kei toh dohkan ah, ka tutphah ah, ka tutphah ah chi, a dohkan toh a tutphah ah tu dingin, a dohkan sem, dohkan zang khawm dingin kei toh vaihawm ding chi lai ve, vaihawm maw. Ngaihtuah leh, gingtute hiai a i thuak gimna gahgahte kha, hiai zon a kipahman i lawmman kia hilou in a, hiai zon a dinmun piak a leh ki om lai ding ahi chih thei ding ahi. Hiai mun ei a ding a i nopsakna di pen kha, hiai mun hilou in chin. Huaiziakin kha, tuni'n ka ngaihtuah a, hichibang a, Pathian nasem a, genthei taka omte, kuamah phawk khak khollou-te, tuni'n a, mi'n hon phawk khalou in a, mi'n hon chiamteh khol kei leh leng, Pathian in hon mu, i lawmman kipahna toh hiai zon a dinmun sang taka hon pe ding ahi chih thei ding ahi. Tuni'n a, saptuam lianpipi khovel a om a, a system in a bawlkhiak pulpit i chihte bang maw. Pathian bawl hi zenzen lou e kha. Mipi'n a bawl ei ve. Pulpit i chih kha, a chia dohkang a ding a, stage a bawl sang a ding i chih pen kha. A sang zaw deuh a kimuh theihna i kha leh chihna hi. A siangthou zaw chih leh hi tuan lou. A pil zaw, a siam zaw chih leh hi tuan lou. Super spiritual te leh hi tuan lou ahi. Huai kidohsakna pen mihingte'n a bawl. System in a bawl hi mai ahi. Huaiziakin a, hiai a tang zou lou a, hiai ana tu kha ngeilou te na i tak leh Pathian nasep uleh leng, Pathian in hiai amah dohkan tunga hon tusak a dohkan a a tutphah tu kha lai ding ahi chih kha hithei ding ahi. Huaiziak khasiatna ding omlou. Hiai a mite phawk khak om kei leh chi leng, Jesu dohkan i tan nak leh hun hi mai. Amen. Jesu dohkan tang ding, pulpit sanga Jesu dohkan deihhuai zaw. Pulpit sanga Jesu tutphah, Jesu toh tutkhawm pen kha, ei a ding a manpha zaw ahi chih thei ding ahi. Huaiziakin a, tuin a, hiai zon a om, Pathian nasemte, gingtu, nang kuamah theihpih lou a, genthei taka na khosa, ahihkeileh, Pathian a ding a ginom taka na hing a na omte tuni'n a, lawmman na kipiak dung, na kipiak kia hilou in a, dinmun piak in a om ding ahi. Tuni'n a hiai zon a i zahtak mahmah leitung a i thupi ngai mahmah i heutute hita hen aw. A kuakua hi in a Pathian min, Pathian a ding a thupi a kizang i sakte bang leng, den khong chiang a Jesu tutphah, Jesu dohkan leh tang khalou a, huai lou a delivery boy khong a zat di bang leng i kha thei lai ve maw. I theisiam di uh hi. Maw, khovel bei dek nailou ahi. I hun bei dek, i hun kipan nailou ahi. Tua Pathian min a ana gentheite ding a hun kipan dek nailou ahi. Tuni'n hiai lam a uniform neite, hiai lam a uniform, Jesu Khrist uniform thuah ding. Hiai lam a dinmun recognition neite, kum 70, kum 80 khong. Tuni'n ei a dinmun pen bel tangtawn, tangtawn dinmun hita ding. Huaiziakin a, hiai khong a dinmun kituh a, tutphah mazawl lam khong kituh a, tutphah mazawl lam a tua hichia om a, thupi kisa i hih khak di a lauhuai sa ka hi, a sia hilou ahi. Hileleng i mentality khong un huai kha ahilou ding ahi. Huaiziakin a, Pathian in ana bawl, Jesu'n ana thuchiam, ka tutphah tu ding, ka dohkan a tua, ne ding, vaihawm khawm ding chi ahi. Huan a Laisiangthou mun khat Luka bung 22 in a, hiai leh ka deih mahmah khat ahi, hon khamuan mahmah khat ka sak ahi. Luka bung 22, tang 28. Bung 22. 22, 28, ha. 28 na. Zetna ka tuah sung noute kei hon ompihte na hi uh. Huchiin kei ka Pa'n gam a hon sehsak bangin, ka gam hon sehsak ahi. Ka gam a ka dohkan a ka nek ua na dawn theihna ding un. Huchiin Israel nam 12 vaihawmsak in laltutphah na hong tu ding uh hi, chi ve Jesu'n a nungzuite kiang a khamuanna hi. Tuni'n a nungzuite kiang a khamuanna, eite ding a khamuanna hi. A dohkan a tu dingin a laltutphah vaihawmna vaihawm khawm ding hi lai ve. Huaiziakin kha, gingtute hiai a haksatna thuak, khaset tak a om, mi phawk khak lei khollou te hi tuni'n a Jesu'n hon phawk a, hiai zawn ei hun tungna dia hi, ei hun hong tung dia hi chih theih dia hi maw. Ei hun hong tung chiang a chu, den khong chiang a hiai lak a om i chihte khong kha, den a gen bang a, delivery boy hia, ahihkeileh bangbang hiam khong a i zat hong e kha dei ve ua. Vaihawmna dinmun neilou tam a tam dei ve hiai mun a kha. Dinmun neilou tam a tam, maizum bul om hiang kum suk lai dun chin. Kum 1000 gam maizum di chih tel chu ngaihtuah ve ua. Maizum, zum di mai. Kum 1000 sung vingveng maizum a om di chih tel chu na nga phuai lou tel ve. Bang ziakin a, hiai Christian life hinkhua kha ana zat khelh ziak uh hi di. Huaiziakin kha tuni'n a, i ngaihtuahna hiai koih leng uthuai sa hi. Ahihleh, tu hun tomchik i neih sung a bangchi hen di chih hi tai ve. Maw, tu hun tomchik i neih sung a bangchi hen di. Pathian in a Laisiangthou tungtawn i muh bangin a hon musak a, Korinthte kha khatna bung 9, tang 24 apan 27 tan sim leng kha, Korinthte kha khatna bung 9, tang 24 apan 27 ahi. Hiai hi, hiai kum 1000 gam sung a ding a, i kisakkholhna ding a, Pathian in a hon koih khol te ahi. Hon thuhilhna te ahi chih theih ding ahi. Huaiziakin kha, Pathian in a, hun tomchik sung i hinna ding ahi, i hin sung a dingin hi, set khat ana nei a, huai pen kha tuni'n saulou chik in a en leng uthuai sa a, Korinthte kha khatna bung 9 kon sim lai dia hiai kha. Korinthte kha khatna bung 9, bung 7, bung 8, bung 9, tang 24 akipan. Awl a kon sim suk dia. Kitaitehte tuh a vek un a tai ua, himahleh khat kian kipahman a mu zel chih na thei kei ua hia? Na muh theihna ding un huchibang mahin tai un. Huan kidemna a mawl mi peuhmah bangkim amah in kithunun in a om nak hi. Amau zaw lallukhu se thei mu dingin ahi ua, eiten bel lallukhu se theilou mu dingin. Huchiin tua mah bangin ka tai a, a ziak bei hilouin, huih khua lel tak nawh hilouin ka pang hi. Ka pumpi ah ka hih sidup a, sikha in ka bawl zaw zel hi. Huchilouin zaw midangte kianga ka tangkoupih nungin, maw, midangte kiang ka tangkoupih nungin leng, bangchi hiamin keimah tak kipahman mu tak lou a koih in ka om kha ding chi ve. Sawltak Paul in kha Pathian thu gen a, lang a lang a vak a, saptuam phut a ka om lai in a, ka pilvang kei leh den chiang ka kipahman kha suah kha thei ka hi chi ve. Huaiziakin leitung Christian hinkhua hinna chih pen kha midang a ding hilou in a, ei a ding a kihing hi zaw ahi chih theih ding ahi. Hiai a kitaitehna i tai lai in a, i et di bang ahia chih leh, hiai a lawmman i et kawmkawm a, hiai a reward ding mu kawmkawm in a, hiai a i thuneihna ding en leng, hiai kha i Christian hinkhua pai ding dan ahi. Maw, huaiziakin hiai kim a pam a i et chiang kha kibuai in chin. Hiaite en lou dingin, hiai a Pathian in a hon pe ding ahi, lawmman ka mu ding, hiai huih khua vaihawmna ka tuah chiang a, maizum lou ding, kipak taka tangtawn kipahna toh, leitung a vaihawm nawn ding, hiai a Jesu Khrist toh omkhawm ding, dohkan tang kha ding ahi, a tutphah tang kha na ding, a table tang kha na ding ahi, chia kha, naktak a i pan ding ahi. Huaiziakin kha, hiai hi piangthak sate ding a huih khua vaihawmna khauh tak om ding a, huai zoh chiangin kha, hiai a nihna vaihawmna i chih pen kha, next session a ka gen dia hi. Hiai hun pen kha, leng thupi kha, nop a nop dia, ei lou a ding a, hiai Jesu dohkan a tang khate, Jesu toh tukhawmte, lallukhu khute, a maizum loute a ding a kha, hiai mun pen kha, hiai ding a, thak i chihna hun hi de ve, nop a nop de ve. Leh a maizumte a di bel, bang a, huai leh gen lai di hi maw. Pathian phasak leh, ana om un lan, gen tou dia, tuni a gen theih kha hiai tan ahi dia, Pathian in a, hiai tungtawn a, i sutkhiakte, i theihsiam dingin a, i tan chiat uh hon vualzawl hen aw.